Тағы бір аудандық құрама. Ақмола облысы Қорғалжың ауданының құрамасы жазғы фестивалімізде. Ойынымызды бастамас бұрын, сіздерге бір әңгіме айтып беруді жөн көріп отырық. Бағана біз осы ойынға келе жатқан кезде жолдың шетінде бір кішкентай көгершін жатты. Ол бізге қарап тұрып, чип-чирип-чип деді. Көгершіннің тілінен қазақ тіліне аударатын болсаң, ол Қорғалжың құрамасы бүгінгі ойында жақсы ойын көрсетеді деген мағынаны білдіреді. Қазіргі кезде түсініксіз сөздер өте көп. Біздің келесі әніміз секілді. Тыңдаймыз. Армысың, Астана? Құрмет достар, әйгілі «Титаник» кинофильмін Рио-де-Жанейро олимпиадасында түсірсе. Отгон цех-цех галбадрах деп айталатын адамдар бар ма? Отгон цех-цех галбадрах деп айталатын адамдар бар ма? Бауырым, мүмкін жететін шығары? Жоқ, іздейміз, ондай адамдар бар. Достар, жақында Қорғалжында мега жаңа жоба ашылды. Сонымен Қорғалжын дауысы кастингі. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Уағалейкумассалам. Ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Уағалейкумассалам. Не деген драйвчиктер, қандай группа? Положительный. Эй, группаның аты? Группаның аты Экспо. Неге Экспо? Өйткені өлеңдеріміздің кейбір сөздерін жек қоя береміз. Эй, жігіттер, не? Өлеңдерің бар ма? Бар. Уақыт аз, бастаңдар. Ертөстікке арналған ән. Прости меня, мама, за то, что вырос рано. Эй! Бұл қазақша жоба, бізге тек қана қазақша әндер керек. Ха! Ендеше қазақша актуалды. Таңертең мен бір ағамыз великті тепті. О-оу! Великті тепті. О-оу! Трассаға кетті. Тоқтаңыз мұрты бар ағамыз ау. Эй! Сендер қуасыңдар ма? Ол кісі ол айып тұлын төліп қойған басқа актуалды мәселе таппадыңдар ма? Эй, нені неге олимпиадан қозғамайсыңдар ма? Ха! Ендеше келесі Рио-де-Жанейроға арналған. Аты жөнім болады, Илин ұлы Илия. Алушы едім жұртыма бір медальді Рио-да. Теледидар қосыбай, жанкер болып елімай. Допи кішкен жоқпын мен, күшім өзі осындай. Жоғалыңдар! Құрмет достар, жақында Қорғалжындық кинорежиссерлар шетелдік әйгілі кинотуындыларды қайтадан түсірді. Бірақ ең қызығы сол киноды басты рөлде ойнаған актерлардың орнына Қазақстанға танымал адамдар екен. Мистер и миссис Смит. Қытыралы Қарақат. Звездные войны. Төреғали Еркесмахан. Троя. Мозарт. Фантастическая четверка. Жігіттер квартеті. Темный рыцарь. Нұржан Керменбаев. В бой идут одни старики. Дос Мухасан. Матрица. Заттыбек Копуснулы. Дом большой мамочки. Нагима Искалиева.
Шаг вперед. Орда. Одной левой. Геннадий Головкин. Братья из Гримсби. Джигнестер отпаса. Я робот. Кентал. Турист. Сон Паскаль. Перевозчик. Мурат Абенов. Пираты Карибского моря. Каспий Тоба. Мачо и Батан. Нурмо Хасан. Астрал. Сайловбек. Я люблю тебя, мама. Хайрат Нуртас. Любовь Морковь. Беркут Пен Аиша. Невидимка. Хайрат Тунтеков. Маша и Медведь. Арман Мен Ашаматай. Крестный отец. Ескендер Касангалиев. Я легенда. Шамши Калдаяхов. Құрметті достар, сіздермен болған Мариям Жагырқызының жерлестері қорғалжын құрамасы. Құрметті достар, қорғалжын құрамасы Ақмола облысы қорғалжын ауданының әкімдігіне алғыстарын айтады. Атап айтар болсақ, аудан әкімі Рыскелдинов Қайыр Өмірсадық ұлына.